yn meddwl swn i'n meindio cael yng nghloi yn yr archif sain. Dyna gymaint ydw i wedi mwynhau cael gwrando ar y clipiau yma. Nes i rando'n benodol ar y casgliad hynny gan Glenys James, a beth sydd yma ydy cyfweliadau rhwng Glenys ag unigolion arbennig iawn wedi symud unai o Batagonia neu o Gymru i wahanol lefydd yng Nghanada. Ac ar ôl symud yno wedi sefydlu pob math o bethau Cymreig neu Gymraeg fel coren neu neuaddau neu eisteddfodau, bob math o bethau. A dydyn ni ddim yn gwybod am hanes y bobl yma, oeddwn ni yn sicr ddim nes clywed hein. Oedd rhai cyfnodion yn Gymraeg, rhai cyfnodion yn Saesneg, ac oedden nhw'n tu hwnt o ddiddorol y tebygrwydd wrthyn nhw gyd, ond yr stori nes i gysylltu'n benodol â hi oedd y stori Nan Davies. Mae chyfweliad hi fel ffilm. Mae di symud o Gymru ar ôl priodi i Crow's Nest Pass, ac yn syth bin bron iawn mae'n cael ei roed ar dren, a hi di'r unig ddynes ar y tren. Mae gen i fabi bach, mae'n feichiog, a mae hi a'i gŵr wedyn yn cael gwybod bod rhaid iddyn nhw ddringo mynydd rhewlyf i gyrraedd i'w cwt, i'w cartre newydd. A mae'n gorfod cerdded trwy goedwig yn ganol y nos, maen nhw'n cyrraedd i tŷ, mae yna eira ar y waliau ar y llawr, a mae'n dioddau pob math o galedi, a mae'n amlwg di mynd i Ganada oherwydd bod ei gŵr i wedi cael gwaith go dda yna, a mae hi'n ei ddilyn o yn ddi-gwestiwn, ond mae yna rhywbeth mor gymnes, mor anwyl am ei chymeriad hi yn y cyfweliad, ond eto, da chi'n clywed i gwydnwch chi, a'r cariad di-gwestiwn sgyn i ati gŵr, mae di ddilyn o'i ochr arall y byd, ac dyna mae'n mynd i wneud, a mae'n mynd i wneud y gorau o'i sefyllfa. Gweitha'r caledi mae'n wynebu, mae jyst yn gwneud o. A felly, amdani hi, dwi wedi sgwennu'r gan yma. Yn y trydydd pennill, dwi wedi cadw chydig o ddyfyniadau ganddi hi. Mae'r cyfweliad yn Saesneg, felly dwi wedi parchu yna, cadw be mae hi'n ddeud yn Saesneg mae Cymraeg di gweddill y gan. Mae hefyd yn canu My fi sy'n magu'r babi yn Gymraeg, y gan werin, a felly dwi wedi rhyw fath o selio'r gerddoriaeth o gwmpas y gan werin heb drio bron iawn yn anfwriadol. Ond mae hon yn deyrnged gyfan gwbl i Nan Davies, a diolch am ei stori hi. Does neb ond y babi I gydion dda hi A mi glywai'r coyotes lle bu canu fy mam A does na ddim biws Holi pam Rwyt ti'n gweithio 10,000 o filltiroedd I ffwrdd Tra mod i'n cynnau'r tan yn rhoi'r bwyd ar y bwrdd Ac fel ro'n i'n gwahodd yr heulwen i'r tŷ Fel eithrodd fy mabi I ffwrdd i'r ddeiar fawr y ddi A mae glori'n mor fudur yng nghymoedd y de Ac ydi o yn ddofn yn Virginia A mae dŵr afon Morlais yn anwadal o hardd Yn union rhan fath ar Athabasca Mae ddilynai lle bynnag ei dithau I was bound and determined I greu bywyd llawn 'Twas my duty yng nghartre I wneud pob
Mae dŵr afon mor lais yn anwadal dy hardd, yn union rhywun fath ar athro basga. Bydd i